Kaj sam to napravila? Kaj sam to napravila? Laku noć. Doviđenja, laku noć. Sunce, što sja kroz dan, ko mjesec žut, što noću sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti, dok se smiješkom promatraš svijet. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na svijetu sja. Tako mi, draga, znaj. Hej, jesi spremna? Da, sve je spremno. Pa daj, ne brini. Nije ti dom tak strašan. A znam. Evo može te on čuvat. Ela, jesi spremna? Ela! Da, evo, sad ću. Hoćeš li uzeti ove kolače što sam ti priredila? Može, ajde. A jesi uzela onu deblju jaknu ako kiša bude padala? I masku za kosu što sam ti jučer kupila? Vidaj, mama, nije mi prvi put da idem u dom, okej? Ljubičice moja, kad si tako odrasla? Joj, mama, sve će biti okej.
Ali nema mi se sad to raspekmeziti, zakasnit ću na vlak. Vlak Vinkovci-Zagreb kasni 20 minuta. Ispričavamo se na prometnim poteškoćama. Sretno. Hvala. Vidimo se. Ajde, bol. Vidiš, što si tako nervozna? Pa već kasnimo, otvorenje već gotovo. Što će ljudi misliti o meni? Ma daj, polako. Ljudi su stvarno tu super. Idemo. Ja sam Barbara. Evo. Dobrodošla, djevojke. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala, srce puno zna. A što se seti, kišu da ti kupim i oblak mali pod kojim tebe snim. Nemoj da budiš oči moje s mene, kad kiša pada, ja sam oblak taj. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju bih senku večno da ljubim ja.